sangela amabhela sicoco sinuka insundwana ngamakokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika alikhithiki namhlanje lenza umhlola omnye umuntu ude wakhala ukuthi kuteni kubanda kangaka ngathi zange sivote kweli lizwe sisavotelani xa sizawugodola kangaka yakhala enye indoda yathi hey Bhele xa kunjani ndifuna kwamntana ecala kwam ndifuna umama wakhe hayibo Bhele sifike njani kanene kule ncokoza nayo kwenzekani na Bhele ile ngcele sithi namhlanje siphethe ntoni ke abantu abahle siphethe untomba ibhinqi batsho kwenye ikona bathi intomba ibhinqi kwenye ikona siphethe eloyeza ke lenza izinto ezithandwa into ezibukwayo abantu balithanda eliyeza bayalithanda eliyeza abantu abangootata sayinqanda ke bantu ndini kodwa ke singekangeni njalo kulo eliyeza sithi namhlanje njengoba i-Wednesday the 2nd of June 2021 first week kaJune meaning ke wena muntu obhalisileyo pha esikolweni le veki ozawuqala ngayo ke this Saturday ukuba ke kuzawuthi kujikilanga la namhlanje xa zilanda u5 ukuba ukafumana iWhatsApp message kafuneka ukhawuleze usikhangele ke uthi ndibhalisile esikolweni kodwa andiziboni kwigroup yabantu abazawuqala Saturday. This Saturday ke siya practice uZoom wena muntu ungazange wangena kuZoom wena muntu maziyo ke uZoom othi ndingumuntu kaZoom mna noba usijoyinange ke kule class namhlanje because today this weekend will only be practicing and then will only be sharing ukuthi kuzawuthini kuthini xa bekundawuni ukuyotshona masingayigqithi ke le ndawo kule kona masibuye umva singene kuntomba ibhinqe kwenzeka ntoni ke Bhele xa sithetha ngontomba ibhinqe sithetha ngalo ke lo yeza labafana yeza lokuthandwa yeza lokuba ube mhle elo yeza lwenza ba nemisebenzi uyifumane singena ke kuye untomba ibhinqe. This tree ke the botanical name Ficus capensis uficus from ifig ubuya lazi ifia ifig capensis meaning from the Cape okanye when they first classified it bayifumana within the Cape okanye bayifumana ba is endemic in the Cape meaning is a fig of the Cape. Ificus ke lena ingumthi omninzi when we talk about ificus etha ngelifia in your yard in your garden ba wena umuntu amafia kanti when we talk about umthombe abantu ba within the Eastern Cape bazawazi umthombe mninzi kweli monti. I think is one of the most abundant trees within East London. If you drive around town is the most abundant. Ngumthombe lo is also a fig. If you drive down Oxford, up and down Oxford, if you drive up and down a commercial road ukusuka kwelicala line Oxford cross the post office uhambe uyocross ibridge yoqabela towards the direction yoma Eastern Cape Motors Tile Africa that direction kule ndawo inalandawo kuthiwa yiSidini. There's a name for that area ndiyilibele but the trees you see in that area ngumthombe is part of the ficus. Ificus ke lesithetha ngayo le kuthiwa umkhiwane lesithetha ngayo ificus capensis. You remember mosisithi zininzi ezificus we talk about umkhiwane. Wena mntu ke ofuna uyazi lento singekagqithi kakhulu kuyo you must look at the fruit. The fruit will be a fig like any other fig, but look at where it grows. Lena does not grow, and because we describe her. Look at the picture. Ezinye zikhula phesiqwini in the body, the fruit. Enye zikhula at the end of branches. But look at where this one grows. Umkhiwane abantu base-Eastern Cape bazawazi kumkhiwane. Nguwo lo sithetha ngaye. If you talk about SA tree number is number 50. SA tree number 50 in English ke bathi yi-broom cluster fig. Broom cluster fig ka Sesotho ba rekeng mogotsetlo. Oh Lord, mogosea. Let me leave it. Just go check SA tree number 50 or broom cluster fig. Nanso ke lento sithetha ngayo. We checked ke e-journals and we checked where people who have done research. There's a lot of research around lo mthi. The most interesting for mna, what attracted me the most, nangona zininzi just journals. There is an article written by some Haq Nawaz, Rashim Wahid, and Mubashir Nawaz. Hey, Mandwapindi. Haq Nawaz, Rashim Wahid, and Mubashir Nawaz. This journal was submitted on January 14, 2019, was reviewed April 26, 2019, published in November 27,
2019. Go check it out. Ithini i-title yayo Bele, I don't remember copying the title. Mhlambi kuyafuna ndiyipaste apho kwenzela ba abantu bazibonele bahambe bayozifundela this journal. This journal is citing a number of things ke ezenziwa iyo le fig tree okanye le Ficus capensis. One, mhlawumbe mandiziclusterishe bathi, I'm quoting verbatim, on account of their high phytochemical content and strong antioxidant potential, these plants show several biological activities including antimicrobial, anti-diabetic, anti-obesity, hepatoprotective, cardioprotective, and renal protective, and anti-cancer activities. Apha ke bajonge i-Ficus capensis and other families zayo i-ficus. Ifamily yakhona bathi Moraceae is that family, kulapho zininzi khona zikhoyo. Bathi xa beqhuba, these plants have been found to be effective in the treatment of diabetes, stomach ache, piles, skin diseases, inflammation, and cancer. Sibashiyeke onahim ngobani onawazi lo madoda makhulu. Singene kwabanye abantu abaphandileyo bathi the leaf, if uyalithatha ulibilise, is used for infertility amongst men. Ndakhe ndayiva ke lena kudala, but the person who told me was referring to the bark ukuthi yancedisa ukupromota inzala. Unumber 2 bathi the latex, ndigqithile moskonazim ngabanye ke apho bendamenthatho 1111 ngiyotshona. Bathi the latex, remember umthombe okanye umkhiwane, this fig zithi xa khazula igqabi kuphuma ibisi. You remember amanye amagqabi aphuma ibisi, we spoken about umhlamba amanzi, igqabi liphuma ubisi, ixolo liphuma ubisi. We've spoken about amasethole amhlophe aphuma ubisi. There will be more others. Nayo lena umthombe. That's why if we are ehlathini, when we're talking about umhlamba amanzi okanye amasethole, I was saying if ufike ehlathini, amasethole, yes, it was amasethole nomthombe will confuse you because amagqabi aphansi ufana, they both have latex ephumayo emhlophe, but sathi amasethole, look at the bark. Ibhark yakhona ingathi into libixobuxobuka eyenza izquares ingathi is chopped, the bark yenza ezaa squares ifissures zakhona, while umthombe kind of smoothish. Not smooth, but compared to amasethole is one of the ways okwazi udifferentiator ngawo. Naxa uxoza ngaphakathi you can see ngamasethole la azawuba red like amanye amayeza are red. U-red wakhona will be brighter. And ixolo lakhona xa uxobula, unlike if ukhe wayoxoza umaphipha is quite difficult ukumxoza because akanamanzi, kanti this one amasethole esuxoza iyaziphumela like imidoni and that type of thing. So kufuneka wohlule ke xa ufika ehlathini amasethole uwohlule kumthombe. Amasethole won't give you the fig, aza kunika i-berries ezithile. This one gives you the fig. Bathi ke unumber 3, lento sendiya kumkhwenkwe ngoku, lento ile Ficus capensis. If inkomo yakho ithe yane problem ngoku ibizala ya retain placenta, uyayibilisela uyiseze kwenzela ba izo expella the placenta. Baphinde bathethe ke ngonga the latex. If inkomo yakho ayehlisi, kuthiwa kufuneka uwenze i-decoction yamagqabi uyiseze so that inkomo yakho izokwehlisa. Zikhona ke nezinye ezininzi, masiziyeke ezinto zininzi because ziyathetha ngeenkomo, asinamdla wazinkomo apha. Masingene nemayezeni ke bantu abahle xa sithetha ngayo lento kuthiwa nguntomba ebhinqe, this Ficus capensis. This is what we want to explain. Kwiindawo ezininzi ukuba uyothenga intomba ibhinqe, baza kuthengisela, it will come in a bottle, ezibhotile eziphondo. It will be quarter of that bottle, very small. Uyithenge nge-20 rand, nge-30 rand, 40 rand, 50 rand, depending on lo mntu ukuthengiselayo. Surely lo mntu ukuthengisela the bottle and then akuthengisele the content, because lento incinci abakwazi uyisongela ephepheni mhlawumbe ngakhongozela esandleni, so bayifake kula bottle. Smell it. It will give you some fruity smell. If you know ifia, the fig, you'll smell the fig fruitish thing in it.
If it doesn't give you the fruitish smell, yeke mntanomhle asiyiyo, because what others do, they will take a rock, a red rock, they will crush it, make it fine, and then ke ngoba kuthengisele that rock bathi nguntomba ibhinqi. Can you imagine ubuyothenga untomba ibhinqi because of the properties derived from the tree where it come from? Now thengiselwe ilitye. Ilitye is not going to help you. So that's why ezizinto is important ukuthi you buy from a place oyaziyo ukuthi it does not sell fake. Indawo ethengisa fake noba ifake ya anything, I don't take it serious. I don't trust them on anything. So ufumana ke untomba ibhinqi kumntu othengisa i-original, uyinukise, it will give you that fruity smell. That's the one. Bayenza ntoni ke abantu bamayeza? Amayeza phansi onke kubakho the thing eyazelwa yona ukuthi lento yazelwa this specifically. Untomba ibhinqi, when you are introduced to it ngabantu bamayeza, iliyeza labafana abafuna intombi. Aba bafana abafuna intombi mhlawumbi ke abasakwazi uyentombini ocela inamba, yayibona laa nto ngoqomba makafaka untomba ibhinqi. Bazakwenza into ezininzi ke, uzawukwenza uhlanga lwentombi, kuzawudityaniswa namanye amayeza ke amaninzi entombi, omnye uzawukwenza isiphondo sentombi, yonke nje lento into yentombi, omnye uzawuphalaza loo ntombi ayifunayo. Not just untomba ibhinqi, namanye amayeza. I want to keep emphasizing namanye amayeza entombi, there's lots of them. Uzawumane phalaza ibize le ntombi ngegama, bafaka nendabulavalo ke. The more ikwaza le ntombi izawuthi imphuphe le ntombi, izawuthi imcinge le ntombi. Xa yesithi gqi le ntombi lena noko would be softer, yenziwe soft ke ngalamayeza anayo untomba ibhinqi. That is what it's used for in the main. Kuphinde kubekho apha, we want to also read ezinye ndana wasakwazi na ukuzifunda enye ziyoyikisa, but we also want to read nje by way of wena mntu ofuna uthaka ezi zinto ukukuchekela. We are only reading what is already kwi-public domain, Facebook, kwi-social media, so that umntu angathi hey ubhela ubinto yam siza kukota ungubani, nantsi into yakho ngedate ethile awuyikhuphile, so is for i-public consumption. Sizawukota kabantu ababechaza ukuthi bona bamsebenza njani amongst other things esetyenziselwa zona. Abanye bamsebenza kwizigubhu ke, izigubhu zoba umuntu athandwe kungena abantu kule ndawo yakhe esisigubhu. Abanye bayisebenzise kwizibunge for the same purpose esisigubhu. Once we talk about isibunge, some of you know uba sibhalele phi ukuthi angena kwezikhafulo. Xa ukhafulayo ubiza loo nto uyibizayo ntomba ibhinqi. Xa ubiza izinto zothandwa akazungena kukhafulela ezinye izinto, khafule into zothandwa, particularly izinto zosisi nobhuti. I don't know much about osisi who use ntomba ibhinqi or izinto ze-relationships. I only know about amadoda. Remember khona amayeza njengo-Rosalina esithi ngokwasemayezeni kuthiwa asetyenziswa ngamadoda, even though when we discussed uRosalina sathi if you go to a Japan, because uRosalina must come from that area, your Japan, China and some parts zoma Indonesia, that area. So sathi if you go to Japan isetyenziswa zintombi in the main, apha kuthi usetyenziswa ngabafana in the main. So sithi untomba ibhinqi naye ngomnye lo mayeza asetyenziswa ngabafana in this country, particularly for abafuna intombi. But untomba ibhinqi aphinda angene kuthi ufuna umsebenzi. Apha ke tend to be non-specific, noba uyindoda ifuna umsebenzi, ungumntu ongisisi ofuna umsebenzi. Abanye bamsebenzi for opposites. If ungumntu ongubhuti, you know abantu abaza ku-interview ukuthi in the panel there would be women. If you know ukuthi the director who will be your employer, who will be part of the panel, umuntu ongusisi, and when uyindoda ubethe ngawo lamayeza ukwenza uzothandeka kulo sisi, akuthanda ingathi uthanda i-boyfriend. Bathi wenzani futhi ngapha koko? I think ininzi lento kukhona this part esigqitha nje kuyo singangenanga nzulu lena athi umntu uba udibanisa untomba ibhinqi nale uhambe uyobamba umuntu ongusisi kuthiwa lo muntu ongusisi uvele atshise bhele afune uba makukhawuleziswe lento yasekutshiseni. Masithathe abantu abambalwa, only take 3 abathakileyo ngayo untomba ibhinqi. Siqale ngosukwini lawo laseBhayi, ubhale nge-14 of 2020. Apha ke asizuthi ubani ubhale kweyiphi ipage, because some of lama page get closed down
omnye the same post uzayifaka in different Facebook groups, but ke will mention the name yalo mntu uzawukwazi kuyomgooglisha. Mhlawumbi will also attach it apha uzibonele nanku ke uzokwazi ukumklika umlandele umcele ukuthi akuthumelela seyigqitye wonke umuntu uvela athi hayi mina ndifuna liseyigqityiwe. Uthi ke usukwini ngamayeza wahlanganisileyo ke for wena ndoda ndini ibale kwazi intombi ethi intombi azikufuni. Uthi ke gquma for 5 days. Nansi ke into ayihlanganisileyo ezantsi kubhale 100% guaranteed. Utsho usukwini uthi usidala umlutho ntombi zibelethene ntombi ayibhinci amafutha emvubu amafutha entlwathi Rosaline izimpande wayibhala in capital letters meaning he wants to be specific not anything. Izimpande uthi gquma ke kutsho ula usukwini indoda yangapha eBhayi. Uthi ke ndoda ndini 100% guaranteed uzayifumana intombi. Sigqithe sekwindoda ethi nguluvuyo Rheya okanye Reya. Uthi yena mandibulele emampondweni Camagu bamba owesifazana. Masingayifundi le ilanguage ayizosincedisa usigxothisa, but I will put it here uzibonele bese ngathi ndiyayifunda dijikile. Size kulona wokugqibela wesithathu uPrince Siphelele Mlangeni. Uthini ke uqala bulise le yakhe was the 25th of January 2020. Uthi amakhosi amakhulu aqalise kuthaka athi uGina Ntombi ayibhinci Isibharha Mayisake oRed indabula valo yonke athi ilukuluku athi uDelunina athi yena kube impuphu beka olwimini ukhulume umbize khafula abuye uDali. Uthi ke lento uyisebenzise 7 days. Uthi hayi soze angabuyi uDali. Kutsho uPrince Siphelele Mlangeni. Nako ke untombi ayibhince if izinto ziyenzeka maybe we'll try to do lento yokudiscussa and then try to say bayithaka olu hlobo. What we will do, we will keep looking at the most famous people abathakayo. When we see abantu abafamous bakhona abantu abaziwayo ku Facebook abathakayo kwezi groups who are very prominent, like yena usukwini is well known as admin yezinye groups, moderator elsewhere, like uPrince naye is very famous ku Facebook uyathaka kakhulu in many groups. So we'll only use bona abo oyazi ukuthi credible into ayithakileyo into you can believe, unlike umuntu oqala uthaka last week esingamazi noba uthaka zonana asiconfuse. But that was untombi ayibhince. Hamba ke wena uye evenkileni uyozithengela owakho untombi ayibhince. Masiyichaze ke ukuba uzawufika emncinci edura. Masiyichaze uba usenongamfumani kwenye indawo ungamkhangeli apha ekhaya. We don't have. Wena mntu ke othi unawo umkhiwane apho uhlala ngakhona, maybe we have not answered ukuthi le ntombi ayibhinci xa kuthiwa isuka kumkhiwane yenziwe njani. Is quite a difficult process. That's why bekuthengisela duru. They take umkhiwane, the fig, and then they take out the seeds, they dry them, they pound them. Can you imagine ukuthi izawuba ngakanani if you pound the seeds? The seeds zizo eziya ozisebenzisayo. Wena mntu ke uthi ukufutshane kwindawo enomkhiwane, hamba uyozikhelela kamnandi. Izawuba isizini yazo kungekudala ezifike zizawuba khona. Hamba uyozikha uzomise ukhuphe za seeds uzipounde and then you have yourself untombi ayibhince. Masiyekilale bhele. Sawudibanani ke ngolosihlanu apho sithaka khona ezasesikolweni kwaVusilanga Camagu.